Okay, dito na tayo ulit sa Bosmel. Ayan, Bosmel. Tapos na yung kina-customize natin na upuan ni Blink. Ayan. Tanggal na. Tapos kakabit na. Dito. Ayan, ito. Kakabit na. Ayan. Ayan. Ayan, may pula din para parehas. Ayan. Dagdag. Dagdag pogi. Okay na ba? Ayan. Para sila may kulay-kulay. Okay. Ganda. Dito yan, dito yan. Dito yan sa Bosmel. Kasi dito, dami nagpapaayos. Bosmel. Pas may libre pa tayo ang cover. Sit. Yan. May libre yan. Yan. Ito na. Diba? Tapos na. Bottings. Okay.